Ассаламу алейкум, сыйлы джамагъат. Багъалы гитче къарачайчыла. Хар джылда эки кере газетге джаздырыу баргъан этеди да, къарачай тилде чыкъгъан джангыз газетибизге. Анга джаздырсагъыз деб тилекчиме. Не ючюннге десенг, окъумагъанлай, не барды газетде, не окъургъа боллукъду деб айтханлагъа да тюбеученбиз. Окъугъан, окъуб сюреу этген адамла да бардыла. Аллах айтса, ол Аллах бла берилген тилибизни тас этиб къоймазча, джетишдирилмей къалгъан затларыбыз болса, аланы да бизге айта-айта газетге, редакциягъа билдире, газетни кётюрсегиз, джаздырсагъыз, ма бу затны этсегиз деб айтхан затыгъызны да биз да къарыуубузгъа кёре этген этерикбиз. Алайды да, джарым джылгъа багъасы 545 сом болады газетни. Бир мадарыгъыз болса, ана тилибизде чыкъгъан джангыз газетге уллу кёллюлюк этмей джаздырсагъыз, бек разы боллукъбуз. Аллах барыбызны да этген муратларыбызгъа джетдирсин. Кёлюгюзге келген зат болса, джаза туругъуз. Айтхан затыгъызны басмаларыкъбыз мадаргъа кёре. Ма газет, ана тилде чыкъгъан газетибизде, ма былайда не зат айтыргъа керек болгъан, къалай болгъан, багъасы, немеси да газетни биринчи бетинде джазылгъан этеди. Анга да бир эс туругъуз. Тиражы бусагъатда газетни 4000-ден асламды. Башха миллетлеге кёре алыб къарасакъ, биз былай бир эришген къылыгъыбыз да болады. Ол джаны бла алыб къарасанг, бизни газетибизни тиражы, алай, ийнаныгъыз, Къабартыдан да кёбдю. Аланы 1900-ге джууукъ болады. Бизники 4000-ден артыкъ болады. Чеченленики 2000-ге джууукъ болады. Бизники 4000-ден артыкъ болады. Ана тилде чыкъгъан газетлерибиз. Аны айтханым, кюрешебиз къарыуубуздан келгенча. Бизни билимибиз джетмей къалгъан болса, бир адам болгъанын да билиб бармайды. Тилекчиме, айта туругъуз, джаза туругъуз, телефонну алыб, къонгурау ача туругъуз. Ма былай, ма былай, ма бу затны да этсегиз, иги боллукъ эди деб. Биз ол сиз айтхан затны, ол газетни политикасы бла келише эсе, къралгъа къаршы барылмай эсе, миллетибизге къаршы барылмай эсе, тёгерекде адамлагъа къаршы барылгъан зат тюл эсе, биз аны басмаларгъа, сёз ючюн, мен баш редакторча сёз береме ол затлагъа. Алайды да, хар адам этген ашхы муратларына джетсин. Хар биригизни Аллах этген муратыгъызгъа джетдирсин. Ма бу къарачай газет юйюгюзге кирген бла бир уллу ашхылыкъ, насыб, берекет кирсин юйюгюзге. Гитче къарачайчыла хар заманда бу джаны бла алдадыла. Энтда бу джарым джылда да алгъа боллукъларына мен бек ышанама. Аллах хар заманда къууанчлада, быллай игиликледе бир-бирибизге тюбете турсун. Сау болугъуз, багъалы телевизоргъа къараучула.